Acara ini disponsori oleh Pamirsa, Dinas Pertanian Kota Denpasar nglaksanayang vaksinasi miwah sterilisasi ri sajeroning nambakin rabies tur limbaknyane asu liar. Panyagayan vaksin rabies ring Kota Denpasar kantos bulan Juni wenten 23.000-an diri. Nanging pawigunannyane katureksan pisan mawinan kawentenan asu ring Denpasar rauh mangkin makatah 80.000 ukud. Kepala Dinas Pertanian Kota Denpasar, Anak Agung Gede Bayu Brahmasta maosang, vaksinasi asu ring wewidangan Sanur sampun mamargi 70% saking populasi. Pamargi inucap antuk ngicen kahanan degdeg majeng wisatawan sane pacang malancaran ka Sanur. Rauh mangkin Kota Denpasar muatang pangupaya ring sajeroning nureksain panglimbakan asu liar malarapan sterilisasi. Parikrama sterilisasi kakantenang sida nes panincapan asu mangda sida nepasin panglalah virus rabies. Risampun ring Kelurahan Sanur, vaksinasi pacang kalanturang antuk 16 desa kelurahan sane pinaka wates wewidangan, makadi Desa Pemogan, Kelurahan Pedungan, miwah Kesiman Kertalangu, sane pinaka wates Badung wiadin Gianyar. Selah pamargi inucap, wantah matatujon nyayubin wewidangan Kota Denpasar antuk ngwentuk antibodi. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.